Коронавирус ан сарӑлтӑр тесен пур майсемпе те усӑ курмалла. Паянхи кун тӗлне республикӑра мур чирӗ ҫакланнине пӗр тӗслӗх ҫеҫ палӑртнӑ. 884 ҫынна тухтӑрсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Хальлӗхе 19 ҫынна Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу паракан сыватмӑшра тытаҫҫӗ. Вӗсен анализне тишкерсен коронавируспа чирлеменнине палӑртнӑ. Ҫапла пӗлтерчӗҫ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен паянхи ларӑвӗнче. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен Чӑваш Енре мобильлӗ ушкӑнсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта тухтӑрсем, полици, Роспотребнадзор ӗҫченӗсем тата влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем кӗреҫҫӗ. Вӗсем чикӗ леш енчен канса килекенсене тӗрӗслеҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗ тӗлне республикӑра 1300 ытла ҫынна ниҫта тухмасӑр пурӑнмалла тесе йышӑну тыттарнӑ. Анчах та вӗсенчен ҫиччӗшӗ ҫакна пӑхӑнман иккен. Тата тепӗр виҫҫӗшне пусахласах изоляцине янӑ. Пӗтӗмӗшле илсен регионта сарӑлакан вируспа кӗрешессине лайӑх йӗркеленӗ. Анчах хӑш-пӗр ҫивӗч ыйту пур. Аптекӑсенче малтанхи пекех маскӑсем туянма май ҫук-ха. Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку эрнере Чӑваш Ене 300 пин маска килсе ҫитмелле. Ҫавӑн пекех муртан хӳтӗленмелли тумсем, перчеткесем, дезинфекцилемелли хатӗрсем туянмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чикӗ леш енчен таврӑнакансен хисепӗ 5 пинрен те каҫнине, тухтӑрсем сӑнаса тӑракансен йышӗ кашни эрнерех ӳснине палӑртрӗ. Апла пулсан ку енӗпе тата та ҫирӗпрех пулмалла. Аслӑ ӑрурисене пулӑшассине вӑйлатмаллине те асӑнчӗ вӑл. Паян Чӑваш Енре 60 ҫултан аслӑ 200 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Вӗсен май килнӗ таран килте лармалла. Паллах, ватӑсене волонтерсем те пулӑшса тӑрӗҫ. Эмел кайса илмелле е апат-ҫимӗҫ туянмалла. Ырӑ ӗҫ тӑвакансене 8 800 201 32 60 номерпе шӑнкӑравласа чӗнсе илме пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.